Фӕсивӕдон политикӕйы райрӕзтыл ӕрдзырдтой абон парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон ӕххуысы штабы. Бацархайдтой дзы парламенты депутаттӕ, фӕсивӕдон ӕмӕ ӕхсӕнадон куыстуӕттӕ, стӕй профилон бӕрнадты минӕвӕрттӕ. Фӕсивӕдон политикӕйы райрӕзты фарстатыл бакусын хъуыддаг парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ нымайынц сӕйрагдӕрыл. Фембӕлды фӕлгӕты эксперттӕ ӕрныхас кодтой, фӕсивӕды цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц ӕмӕ сӕ куыд аиуварс кӕнӕн ис, уыдӕттыл. Ныхас ма цыд курдиатджын фӕсивӕдӕн ӕмӕ бархионты змӕлды архайджытӕн куыд ис баххуыс кӕнӕн, уый тыххӕй дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, бархионтӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм коммерцион бындурыл ахуыргӕнгӕйӕ сӕ фиддоны бӕрц фӕкъаддӕр кӕнын, дыккаг уӕлдӕр ахуырад райсынӕн та ӕрыгон фӕсивӕдӕн бюджетон бындурыл фадӕттӕ скӕнын. Ӕрныхас ма кодтой ӕрыгӕтты экономикон хӕдбардзинады тыххӕй. Уӕлдӕр ахуырады ӕрӕджы чи райста, уыдонӕн куысты бынӕттӕ квотӕты хуызы раттыныл. Ацы фарстатӕ иууылдӕр ӕрфысдзысты парти Иугонд Уӕрӕсейы адӕмон программӕйы. Хочу сказать, что у нас прекрасная... Фӕнды мӕ зӕгъын уый, ӕмӕ нӕм кӕй ис рӕсугъд ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕд. Сӕйрагдӕр та сты хӕларзӕрдӕ. Иууылдӕр ӕй федтам пандемийӕйы рӕстӕг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ кӕрӕдзи фарсмӕ куыд ӕрбалӕууыдысты, уый. Уыцы рӕстӕг рабӕрӕг, номдзыд ӕмӕ нӕм курдиатджын фӕсивӕд кӕй ис. Уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ фӕсивӕдӕн политикӕйы хи бафӕлварыны фадат кӕй дӕттынц. Парти Иугонд Уӕрӕсе Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстытӕм цӕуы адӕмон программӕимӕ. Мах не ппӕт дӕр зонӕм, фӕсивӕд кӕй у нӕ сомбон ӕмӕ нӕ фидӕн. Ам ӕрӕмбырд сты Уӕлахизы бархионтӕ, бархионтӕ-экологтӕ ӕмӕ фӕсивӕды фарстаты фӕдыл министр. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ӕппӕты ахсджиагдӕр хъӕппӕристӕ кӕй бахӕсдзыстӕм нӕ адӕмон программӕмӕ, уый.